Halo, selamat sore teman-teman. Kali ini kita lagi berada di alas gerojokan, tepatnya di sebelah rumah. Tempatnya ada di Wur. diambil dong. Masih kecil-kecil. Kan melihat secara langsung di mana burung asli Jawa, yaitu burung emprit bersarang di tepi hutan gelodakan. Kita sudah berada di puncak ketinggian. Ini kita lagi berada di puncak hutan. Aduh, ada banyak hewan di sini ternyata. Kabongkaran non. Tuh. Nah, itu di dalam ada sekitar 5 ekor sedang bersarang di dalam. Tadi kan lagi berada di puncak ketinggian 500 meter dan di bawah sangat tinggi sekali. Nah, ternyata pohon di sebelah rumah tumbuh seekor hewan emprit. Burung emprit itu seperti burung yang suka memakan padi, yang merusak tanaman padi itu. Itu kalau petani harus dimusnahkan karena merusak tanaman padi. Jadi manuk emprit itu seperti hama padi. Jadi populasinya terbanyak di Jawa. Banyak. Oh iya. Sekarang itu burung emprit itu Apa tuh itu? nggak ada harganya. Oh iya. Seperti sampah yang perlu diinjak-injak, dibakar. Apakah burung emprit itu sendiri bisa dijadikan masakan atau mungkin sebuah Bisa. Sekarang zamannya sudah ada itu yang menjual sate emprit. Itu agak mahal itu. Karena tinggal nyeplusin doang. nyeplusin doang? Iya. Nggak pakai apa tuh? Ngupas. Ngiris-ngiris. Oh, nggak Nggak pakai, pakai. langsung Langsung ceplus-ceplus. Iya. Dijual di mana itu? Itu kira-kira di Jawa ada, di Malang ada, terus di Dander ada, tapi belum jadi. Terus di mana lagi lupa saya. Nah, itu tadi wawancara saya dengan narasumber yang lebih tahunya tentang burung emprit. Oke. Mungkin bisa berbagi pengalaman dengan teman-teman yang ada di rumah. Kalau burung emprit itu ternyata bisa jadi olahan yang menarik buat kuliner. Sangat luar biasa. Nah, itu burung emprit. Ya, di belakang saya banyak populasi burung emprit itu. Contohnya di sana itu banyak itu. Jadi tinggalnya di mana ya burung? Burung emprit itu terkadang tinggal di pemukiman warga seperti pohon-pohonan yang rindang dan tempat-tempat yang banyak dedaunannya. Itu bisa, kalau mengarani menyusuh. Nah itu terbang itu banyak itu. Terus burung emprit itu gimana ya? Sudah nggak ada harganya bagi kami karena populasi ini terbanyak di dunia. Sejak kapan Anda menggeluti dunia perburungan itu, khususnya burung-burung emprit? Baru sebentar, tapi sudah tahu. Pernah lo berburu di mana? Burung emprit itu saya pernah berburu di, kalau nggak salah, Pekalongan, Jawa Timur. Pekalongan. Oh iya. Iya, kan di sawah-sawah gitu. Oh, di sana banyak ya? Banyak sekali tuh burung. Sebutan lain burung emprit apa ya namanya? Burung pipit. Burung pipit. Burung pipit itu. Kalau Itu nama kan Inggrisnya tuh. burung kemfit. Kempit. Iya, kemfit. Oh iya. Ya, Oke. seperti burung kemfit pokoknya. Oh, iya, betul. Kedepannya untuk burung emprit ini supaya kedepannya lah seperti apa? Ya, jangan terlalu banyak populasinya lah, karena burung emprit itu merusak tanaman padi. Kan manusia butuh padi buat makan. Kalau dimakan burung,
manusia makan apa gitu loh. Jadi sementara ini jangan populasinya burung emprit harus dikurangin lah. Dengan cara Menembak, ah, membesang, menjaring. Iya. Seperti itu. kalau fungsi dari burung emprit ini sebenarnya ada apa enggak fungsinya? Fungsinya itu enggak ada sebenarnya. Cuma sekarang apa itu dagingnya itu enak dikonsumsi. Apalagi kalau pakai sambal terasi. Wah, mantap. Untuk Kalau kesehatan atau apa? enggak, untuk makanan biasa itu enggak ada Enggak khasiatnya. ada efeknya, khasiatnya enggak ada. Ada. Cuma kan langka itu. Yang jual langka. Oke, terima kasih. Ya, sama-sama, Pak. Ya, sama.